Gdje ste ljudi, ja sam Petko, danas je srijeda, meni se ne da snimat vijesti jer moram jesti, o Bože sveti. Kopaj oni, motika, lopata, tanjurača, kuvača, bora, drljača, odo sjesti, o jebem ti seljačke vijesti. Župac. Gdje ste ljudi, ja sam Petko, danas je srijeda i dobrodošli u seljačke vijesti. Ovako, dobili smo od sponzora novi studio za snimanje. Hvala Hrvatskim šumama na novom studiju, jel? Ali mogu reći da mi se ne sviđa, jer nema onaj miris kokošinjica što kod mene iza kuće, jel? Ja bez tog mirisa ne mogu da živim. Ovako, prije 3 dana je bio Sveti Nikola. Evo ljudi, neke životinje letu gore da me ne pujle. Vidi. Uro 6 metara krila ima. Hajde dođi vam, hajde. Ajmo mi nastav dalje. To što brže riješimo pa da bježimo odavde, ne. Prije 3 dana je bio Sveti Nikola. To vam je ono kad očistite čizme pa stavite na prozor i ujutro kad se probudite dobijete poklon neki. U većini slučajeva bude neki slatkiš. Kora taj Sveti Nikola radi u nekoj tvornici čokolade ili tako nešto. Vidi ga što leta po šumi. Dobra djeca dobiju slatkiše, a loša djeca dobiju šibu od Krampusa. Krampus vam je jedno mitološko biće koje se temelji na liku Jadranke Kosor. Za sve one koji nisu znali. Ja sam ove godine mislio isto očistiti čizmu, pa sam taj dan bio u Svincu čistio govna ovim svinjama svojim, pa ne može doći čizmama ni 2 metra da blizu. Smrdi gore nekad prođe kamion pun krava cestom, jel? Kad smo već kod krava, ova moja žena će praviti lazanje danas za ručak. Ali ona normalna. Ja joj kažem, naprav mi grah ili kiseli kupus. A ne, ona lazanje, hoću biti fenči smenci. Upropasti mi meso. Ništa ljudi, ovdje se čudne stvari počnu događati. Tako ja bolje da idem odavde što prije. Aj ljudi, vidimo se onda iduću sredu. Hej, ako imate bilo kakvu temu za sljedeće seljačke vijesti, slobodno ostavite to u komentarima pa ću vidjeti tak budem mi se dalo pričat o tome. Ja ljudi, aj vidimo se.